Gavana bw'ecounty eyio, omosike Amos Nyaribo, nigo akwaneire igoro y'eng'ana y'omosubati oyomo oyio orenge koibora na gosiria obogima bwaye na omwana oye ase enyagetari ye sub-county ya Gesima. Ase atebire buna enyagetari eyio tebwenereti kobekerwa amamocho na nigo yarenge omobasokano. Chingaki echio nigo akwaneire na komomochia omoseneta bw'ecounty eyio ya Nyamira, omosike Okong'o Omogeni ase ogwesonania namang'ana y'okoenana chibasari. Roboti oru boigo ase enchera y'oboikeranu. Nabarangerie aiga, mbeke boronge amang'ana akorekane na nyamira, ayabwenerete korigererigwa enchera ya boronge. Ase enyagetari ya gesima, omosubati oyomo oikonyora omwana nasirete, naende igatoka omwana oye nere iga anyoretwe gasirete. Eyio yabatare saba ase onyagetari. Akamanya gosira tarehe nane, ekero aye nkogonkia omwana. Ase efamiri, eria yasiretie omosubati na omwana oye, eyio nkobaa pole sana. Twaranyore eripoti entang'ani, teraorokia buna magoso nabete oo. Enyagetari eye ya gesima ase omwaka oete omogima, monto taiyo okwete ororo ase eng'encho ya okoibora. Omwaka o 2021, maternal deaths ochiarenge zero. Na ase ecounty engima, abana baiboretwe 16,000, Omwaka o 2021 abakwete mbane boka. Tari seneta omogeni ogotoa chibesa, ne richiko ria Kenya rikoa ecounties chibesa. Iga atige kona goteba naende nabae chibesa. Ewiki eye nario tochi korwa epasari. Egento kianyoretwe nkeri ntwabegete mikakati mingi, ekiagera omwaka oria oetete, Aba MCA mbaroo baenge gotwara baenge kobwatana na chiheadmaster barwe elist ria abana.